palava for Northwest and Southwest, Grand Atango, e be talk yesterday say palava e no dey for that place for Northwest or e no dey for Southwest. So Grand Atango, why the people dem dey run comot for Ediki? For inside Mbanga, na Mbanga that. People dem don run comot for Ediki na for seka wetin? You say problem no dey. So the people dem dey run go for wusai? Na people dem that wey dem comot for Ediki, country people dem. All dem dey run comot for Ediki after wey gun e hala for Ediki for Friday, Saturday, country people. According to tori wey we hear, e be na fight with Kamamburu people and the other unidentified people dem wey dem dey shoot shoot gun. Wetin e start that fight? Dem say na Kamamburu people, e dey like say dem be shoot some person, then the people dem too dem comot, dem talk say why dem get for shoot some person. So na for there wey palava start sotey the other bad boy dem join enter for inside the fight. So see population wey don run comot for Ediki. The one dem no be fit for run go for Nigeria for seka say Nigeria for be far far way place. Na dem this. Dem don turn na suffer people dem for inside their own country. Small small pikin dem wey normal normal today dem be get for go for school, school e no dey for that side for Ediki, country people dem. Na the people dem this, see dem, small small pikin dem. No be na say na old mami dem or na old papa dem. Na all dem that dem don go for Mbanga. Na for Mbanga wey e don turn their new place. And na for wusai dem go put dem? Na for CPDM party house. Na for there wey dem don dey sleep since. The thing wey dey sorry me plenty for inside this chapter, apart from say this small pikin dem wey dem never go school today, you get mami pikin dem too for inside. Some woman wey don just born e fine twin pikin, e too carry pikin dem, agbugbugbugbu, e dey run. Na party house that. Na party house that wey dem don dey go shidon now for inside Mbanga, country people. So if dem talk say problem no dey, why people dem dey only talk say problem no dey, problem no dey? Na true true thing this wey dey show say problem dey. If problem no for dey, why people dem dey run their village wey normal normal dem be get for go their farm today? See mami pikin, two twin wey don born am, two fine pikin dem. E dey run with e pikin, e dey run with pikin go wusai? E dey run with pikin go for wusai? Dem say problem no dey. Wusai the people dem dey run go? Na dem that, na their new place wey dem don shidon inside party house for Mbanga, country people dem. Dem say say dem don turn na suffer people dem for inside their country. This palava for Northwest and Southwest, dem dey talk all day say problem dey, other one dey say problem no dey, say all thing dey waka fine. Yes, say all thing dey waka fine. See small pikin dem, pikin dem wey dem no even get no sense, innocent pikin dem, mami dem, big big woman dem, papa dem, all dem dey run for their village. Sabi say Ediki e dey na village wey before you wan enter for, how dem dey call the place, Barumbi, for that side for Kumba. So Red Cross people dem say say dem don come for there for come check as wey things e get for happen fine. But sabi say plenty pikin dem wey dem comot Ediki, dem never go dem school today. You get mami pikin dem wey dem dey dey suck suck. You get small pikin dem wey dem never go school. Dem say problem no dey. Problem no dey, then people dem dey run comot their village. Dem dey over like na for go shidon for Mbanga, eh? Na over like wey dem like for go shidon Mbanga. Make wuna sef sef wuna see the thing. Palava for the Northwest Southwest, e fine say make governor sef sef e put all people dem for table so that people dem fit talk, so that people dem fit shidon for inside their village, dem fit shidon for inside their town wey dem no go hear gun again dey hala, gun hala for this side, gun hala for this side. Na people dem that wey dem don run comot for village. Then na dem that. No be na say we dey talk say we hear say, na dem that. Dem dey for Mbanga and some one dem dey so so add na add. School no dey for Ediki today, wey normal normal pikin dem be get for go school. Jacques Nomolom e be put yi microphone for that mami pikin, make e tell we yi story, make we hear quiet. E wan be for around 11 o'clock. Dem say make any man be keep pack. Say Amba boys dem don enter, dem wan block road. Army dem dey come. So na for there now wey as we wan hear dem start shoot gun dem. Dem say dem wan shoot some people dem for overside quarter. And we don pack our thing dem, we first run go na for bush. We be for bush. We see am say weather, rain. We no fit be for bush with this kind of pikin dem wey dem never reach even 1 month. Na for there we comot, we struggle sotey we see am say train dey pass. Before I take the other pikin dem now, we struggle for carry the small clothes wey we fit carry am. We enter for train, we carry reach for Mbanga here. Na wey we don get small favour, dem say make we come for CPDM hall, for place wey we fit sleep, we fit get even water for wash pikin dem, for do other, for help our own self too, for get chop. So I dey thank the Mbanga DO wey e give me the favour. I dey over. Yes, that one na mami pikin, na yi two pikin dem that wey carry am for hand as wey be dey run comot for that side so for Ediki. We be talk too with other woman dem for that side, make dem tell we their different different story dem, wusai dem be run comot, wetin happen before dem be run comot. For Yaoundé quarter, I saw people dem dey run dey come for inside train. Dem ask me for door say I dey do wetin, say why I dey come o. Me, I carry my pikin dem empty foot. Oh, we come, we fall for inside train, we run dey come too. When we dey hear gun for Ediki. Double gun dey hear, go, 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 man dey come back. They say, all see okada dem dey come say e don bad o, that people dem don block road for Inalo Junction. They say any man run, any man run. E no even stay as we dey pick up, we dey run. One hear kpu, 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 kpu. The side we dey enter for Lamba na for there wey the gun dem dey. Na lucky say this train too, na e don help we, we too just pick running now, we just come run enter train before we come. So, country people dem, na so e pass for that side, but we never finish with this chapter for Ediki. As wey I talk, e dey na the special package wey we get am for wuna for this afternoon. We go leave all people dem talk. No be na say I go talk all talk. We be meet up Jacques Nomulong. E be meet up too some other mami wey e tell we yi own story, wetin happen before dem run enter for Mbanga. Make we hear the mami yi own story. Bush, we wan come back for, we sidon for house, we wan enter for cook chop. I just see person just come say make any man e disappear. I no fit even recognize the person wey e be dey talk say make any man e disappear. We enter for house, as minute we just pray finish, we comot, we wan pick something. Na gun e dey hala. We just comot now. As we dey comot, we dey run, we dey take pikin dem, we wan enter bush. We hear na sound for train. I just dey shout say make any man e come enter for train, make we enter train, we run. Immediately we dey wan reach for Mbanga, dem don welcome we for there. Dem take we. Na we this wey we dey for inside hall since yesterday, we dey fine. Now wey we dey for here, we don comot, we leave wa thing dem. With how we dey for here, some people dem still dey for bush. Now wey we dey for here, we never know whether wetin the problem, the solution for this problem now, e go be na how. We never. So, mami, before you go, wetin wey you dey beg now from gomna people dem say make dem do am? Say make e help we, because pikin dem dey still dey for forest. We wey we dey for here so, we never dey fine, we no get peace, because the other people dem still dey for forest, for inside mosquito. Make dem make am say make peace e reign. Make solution e be for this matter. We dey beg government. Very good. Ngomna sef sef, I hope say wuna dey hear beg for mami dem for outside. Then we go finish this chapter for Ediki with palava for who we go talk now with DO for that side so for Mbanga, wey e sef sef e be talk say make e try for tell we wetin wey dey pass for inside Mbanga side. E be so so talk na for Jacques Nomolo yi microphone. Make we hear DO. All be welcome. Make some man no fear. We don welcome wuna for here, and we wan talk say wuna be in security. Something no dey wey e go happen for wuna. If God don permit say wuna reach here, make something no dey for worry. I want for tell wuna say as wey wuna comot come, we get news say wuna know say Cameroon government e dey for protect all wuna citizens dem, all pikin dem, all wuna wey wuna dey for Ediki and for the whole Cameroon. So Cameroonian army e don already dey for Ediki, and dem go make sure say all wuna kako, wuna property wey e dey for Ediki, make wuna no fear something. So, country people dem, DO, we be try for ask DO, all that people dem wey dem don enter for Mbanga, wetin e don do with dem? Make we hear DO. Wuna wey wuna don come, we don already write wuna name dem. We don look place wey wuna go sleep. Mattress dem dey there, dem go take wuna go there. And chop dey wey dem go give wuna for this evening with water and make say make wuna dey fine. Tomorrow, dem feel say dem get family wey e dey for Nkongsamba or e dey na for Douala wey dem go want for go. We go know, we go take their name dem, and we go identify who be the people and wusai dem wan go before we fit leave dem make dem go. No be say we dey talk say we dey fear, but we no fit left people go so we no know whether dem go get place wey dem go go chop. Now, palava for Northwest and Southwest, Grand Atango, e be talk yesterday say palava e no dey for that place for Northwest or e no dey for Southwest. So, Grand Atango, why the people dem dey run comot for Ediki? For inside Mbanga, na Mbanga that. People dem don run comot for Ediki, na for sika wetin? You say problem no dey. So the people dem dey run go for wusai? Na people dem that wey dem comot for Ediki, country people dem. All dem dey run comot for Ediki after wey gun e hala for Ediki for Friday, Saturday, country people. According to tori wey we hear, e be na fight with Kamamburu peoples and the other unidentified people dem wey dem dey shoot shoot gun. Wetin e start that fight? Dem say na Kamamburu people, e dey like say dem be shoot some person, then the people dem too dem comot, dem talk say why dem get for shoot some person. So na for there wey palava start sotey the other bad boy dem join enter for inside the fight. So see population wey don run comot for Ediki. The one dem no be fit for run go for Nigeria, for seka say Nigeria for be far far way place. Na dem this. Dem don turn na suffer people dem for inside their own country. Small small pikin dem wey normal normal today dem be get for go for school, school e no dey for that side for Ediki, country people dem. Na the people dem this, see dem, small small pikin dem. No be na say na old mami dem or na old papa dem. Na all dem that dem don go for Mbanga. Na for Mbanga wey e don turn their new place. And na for wusai dem go put dem? Na for CPDM party house. Na for there wey dem don dey sleep since. The thing wey dey sorry me plenty for inside this chapter, apart from say this small pikin dem wey dem never go school today, you get mami pikin dem too for inside. Some woman wey don just born yi fine twin pikin, e too carry pikin dem, agbugbugbugbu, e dey run. Na party house that. Na party house that wey dem don dey go shidon now for inside Mbanga, country people. So if dem talk say problem no dey, why people dem dey only talk say problem no dey, problem no dey? Na true true thing this wey dey show say problem dey. If problem no for dey, why people dem dey run their village? Wey normal normal dem be get for go their farm today. See mami pikin, two twin wey don born am, two fine pikin dem. E dey run with yi pikin, e dey run with pikin go wusai? E dey run with pikin go for wusai? Dem say problem no dey. Wusai the people dem dey run go? Na dem that, na their new place wey dem don shidon inside party house for Mbanga, country people dem. Dem say dem don turn na suffer people dem for inside their country. This palava for Northwest and Southwest, dem dey talk all day say problem dey, other one dey say problem no dey, say all thing dey waka fine. Yes, say all thing dey waka fine. See small pikin dem, pikin dem wey dem no even get no sense, innocent pikin dem, mami dem, big big woman dem, papa dem, all dem dey run for their village. Sabi say Ediki e dey na village wey before e wan enter for, how dem dey call the place, Barumbi, for that side for Kumba. So Red Cross people dem say dem don come for there for come check as wey things e get for happen fine. But sabi say plenty pikin dem wey dem comot Ediki, dem never go their school today. You get mami pikin dem wey dem dey dey suck suck. You get small pikin dem wey dem never go school. Dem say problem no dey. Problem no dey, then people dem dey run comot their village. Dem dey over like na for go shidon for Mbanga, eh? Na over like wey dem like for go shidon Mbanga. Make wuna sef sef wuna see the thing. Palava for the Northwest Southwest, e fine say make governor sef sef e put all people dem for table so that people dem fit talk, so that people dem fit shidon for inside their village, dem fit shidon for inside their town wey dem no go hear gun again dey hala, gun hala for this side, gun hala for this side. Na people dem that wey dem don run comot for village. Na dem that. No be na say we dey talk say we hear say, na dem that. Dem dey for Mbanga, some one dem dey so so hard na hard. School no dey for Ediki today, wey normal normal pikin dem be get for go school. Jacques Nomulum e be put yi microphone for that mami pikin, make e tell we yi story, make we hear quiet. E wan be for around 11 o'clock. Dem say make any man be keep pack. Say Amba boys dem don enter, dem wan block road. Army dem dey come. So na for there now wey as we wan hear dem start shoot gun dem. Dem say dem wan shoot some people dem for other side quarter. And we don pack our thing dem, we first run go na for bush. We be for bush. We see am say weather, rain. We no fit be for bush with this kind of pikin dem wey dem never reach even 1 month. Na for there we comot, we struggle sotey we see am say train dey pass. Before I take the other pikin dem now, we struggle for carry the small clothes wey we fit carry am. We enter for train, we come reach for Mbanga here. Na wey we don get small favour, dem say make we come for CPDM hall, for place wey we fit sleep, we fit get even water for wash pikin dem, for do other, for help our own self too, for get chop. So I dey thank the Mbanga DO wey e give me this favour. I dey over. Yes, that one na mami pikin, na yi two pikin dem that wey carry am for hand as wey be dey run comot for that side so for Ediki. We be talk too with other woman dem for that side, make dem tell we their different different story dem, wusai dem be run comot, wetin happen before dem be run comot. For Yaoundé quarter, so people dem dey run dey come for inside train. Dem ask me for door say I dey do wetin, say why I dey come o. Me, I carry my pikin dem empty foot. We come fall for inside train, we run dey come too. Wey we dey hear gun for double gun dey go, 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 man dey come back. Dem say, I see okada dem dey come say e don bad o, that people dem don block road for Inalot Junction. Dem say any man run, any man run. E no even stay as we dey pick cargo dey run. We hear kpo, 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 kpo. The side we dey enter for Lamba na for dey wey the gun dem dey. Na lucky say this train too, na e don help we, we too just pick running now, we just come run enter train before we come. So, country people dem, na so e pass for that side, but we never finish with this chapter for Ediki. As I talk, e dey na the special package wey we get am for wuna for this afternoon. We go leave all people dem talk. No be na say I go talk all talk. We be meet up Jacques Nomulong. E be meet up too with some other mami wey e tell we yi own story, wetin happen before dem run enter for Mbanga. Make we hear the mami yi own story. Bush. We wan come back for, we sidon for house, we wan enter for cook chop. I just see person just come say make any man e disappear. I no fit even recognize the person wey e be dey talk say make any man e disappear. We enter for house, as minute we just pray finish, we comot, we wan pick something. Na gun e dey hala. We just comot now. As we dey comot, we dey run, we dey take pikin dem, wan enter bush. We hear na sound for train. I just dey shout say make any man e come enter for train, make we enter train, we run. Immediately we dey wan reach for Mbanga, dem don welcome we for dey. Dem take we. Na we this wey we dey for inside hall since yesterday, we dey fine. Now wey we dey for here, we don comot, we leave wa thing dem. With how we dey for here, some people dem still dey for bush. Now wey we dey for here, we never know whether wetin the problem, the solution for this problem now, e go be na how. We never. So, mami, before you go, wetin wey you dey beg now from gomna people dem say make dem do am? Say make e help we, because pikin dem dey still dey for forest. We wey we dey for here so, we never dey fine, we no get peace, because the other people dem still dey for forest, for inside mosquito. Make dem make am say make peace e reign. Make solution e be for this matter. We dey beg government. Very good. Ngomna sef sef, I hope say wuna dey hear beg for mami dem for outside. Then we go finish this chapter for Ediki with yi palava for who we go talk now with yi DO for that side so for Mbanga, wey yi sef sef e be talk say make e try for tell we wetin wey dey pass for inside Mbanga side. E be so so talk na for Jacques Nomolo yi microphone. Make we hear DO. All be welcome. Make some man no fear. We don welcome wuna for here, and we wan talk say wuna be in security. Something no dey wey e go happen for wuna. If God don permit say wuna reach here, make something no dey for worry. I want for tell wuna say as wey wuna comot come, we get news say wuna know say Cameroon government e dey for protect all wuna citizens dem, all pikin dem, all wuna wey wuna dey for Ediki and for the whole Cameroon. So Cameroonian army e don already dey for Ediki, and dem go make sure say all wuna cargo, wuna property wey e dey for Ediki, make wuna no fear something. So, country people dem, DO, we be try for ask DO, all that people dem wey dem don enter for Mbanga, wetin e don do with dem? Make we hear DO. Wuna wey wuna don come, we don already write wuna name dem. We don look place wey wuna go sleep. Mattress dem dey dey, dem go take wuna go dey. And chop dey wey dem go give wuna for this evening with water and make say make wuna dey fine. Tomorrow, dem feel say dem get family wey e dey for Nkongsamba or e dey na for Douala wey dem go want for go. We go know, we go take their name dem, and we go identify who be the people and wusai dem wan go before we fit leave dem make dem go. No be say we dey talk say we dey fear, but we no fit left people go so. We no know whether dem go get place wey dem go go chop.